Botikana nengwana ya mugabana bwe county ya Kisii Mosca Paul Simba Arati Aingie kiraikaranta soma igabwe nyanki omwe MC Mochora se county ya Narok aikara kwa netemne Chama gyoka yo kabiro mawaziri bubireni bwa Dr. Fred Matiang'I araso ile chukura chobore bwe nsengire kya ODM chama chetu cha ODM. Hata ile shughuli mliona jana ambao tulikuwa na Matiang'I, tunataka tuambie Matiang'I ile chama ataweza ingia na ashinde kura ni ODM. Mnaona hata Ruto, mmeona yeye UDA imekufa, sasa yuko karibu na baba, anataka aone vile atapangwa, si ndio? Bono nigekyombekea Kisii County Development Caucus geso kirina kumochia na kumatibe na ODM nigo ya kwete me Kisii na bigoba gusimba riko cyo gwakira bantu bekia meke kura. Lakini obana mangane okogenda Masai bwatoreze statement ngao Kisii ngima tigangirore na kwanire severally, and I want to repeat it today. Kisii kende go godia mukeyo kiriya kwete kare however is there way tio chorenga yoto osokarigo wane tisate gutoko osokarigo intwa Kisii amangana go kwano ona ya Fredo kengo Matiang'I tokona gusabirira ebira kusakubinde bitoye chikura igona ari gotebia bantu ba minto orio kuna gukwana nga Matiang'I ataso tio tie mutako ile kura sigaganya baukwane kirekyo nigo boigo bamuchire Arati asokorika abantu kurwase bisakubinde kirabagusia bangi batabwa temeremo na kumarage kiarase okubutabagusia sector chinde na ko bisakubinde ondegete go chaka nga ngi kegenderete Kisii County. Number 1, a chief officer finance revenue igaro mogere, a public procurement officer igaro mogere, a chief accountant igaro mogere, onti the surveyor, that is the person who determine the design of the project igaro mukamba, a CFO chief finance igaro moluya, a kradoja a director ya roads igaro mumeru bono akratogoje account Anthony umugusiyo gudu hando mugikoyo bekwa akratogoje so igo mineti abuno mugusiye bari batoroje nande batotegerete nande bararore ngakina botora twale mebinga ki ebitina bono babwate bakurigiyo yonde omwana itokuru Kusemba hose iro mugusi ti contract cheto chonse pi bono igati constituency chonse onye mutagete tubatebye sababu umuntu yagotebera ngatira abantu baitu bagenda bogere igagoteba sengenja amanyite ngachibesa cheto chonse byole tirabagere na bakora chi contract chonse PSC ase abantu bakora kunga constituency muna bono wanga agakora chigasi cheto chipara ne chikwende aiga ebira gitaga agorete omugusi bagasomba chibesa bujigusi ubogere abaoria abantu ba minto gakigusi yaito gaki abantu ba mindisi mogotoka bakikura sengenja umuntu nege connect warete bosongo boigo ni oba muborire mugabana kwene kimenenya gitsari ugembo level 4 ngwa cha kwere korosi wasingenje nigo chibezi cha bigetria si budget ensemo choko ya Russia gotogo tebye musike Simba iga ogembo level 4 chibesa cha tigwe budget 800 million ne chibesa jiruta ruete 200 million aira no gemba chitigo ogembe anse kwa gachu panyo chire jaino chire kwa gacha toiweto aga chire nyombe korokunga window of the sky jaina is going to see imangana tana korora bone ga Simba mondo tayo momanyete nande ntumu aboet oikamanya ngabusi ya chenjiri magana odia mutayo nande ere bono goikira iga tabatenena no mongino ori tokoroka nga omongino tokoroka otoma ta kubu otoma kura kumetana yo nigo bamuchiria sogo kwerere bikare bingi asinga ya yasinsema ya mutuntu na kumusabe bikaro byonse bikorerwa samagachi serikali magana ya elegusia ono igatiga manyengere digana gosibie birago bia ekorwa obisi dando obisi ya yeria begete motontari ndwana korega cia serikali okorwa bojuo muntu okorira ba emusie na uba gosibiji sani boe wa emusie tayo gojikoira no tatiga ba emusie gete batato gojikoira na boka na ba gojikocha okorira ba emusie buna basomba ba gosibiji suguri boe obachandire twabaserirwo no bari gojikoira kergo kende gyons na mangana otie mugusi ebe nande na igwa goteba ngachiko ngabantu muntu tayo gojikobwate kura nga gojigo seri ukorugusia ona gwake kura Kisii nando yago seri ningo geko gaba Kisii bago korega siga ade chinguru jago oma yakoro bwa jiba secho jiro jitika bogera bagatari kwinkuripotera oyo Minto TV kure county ya Kisii letera na Pethuel Machin.